eyamanzi ifanga amanzi alichithake liyeza kum ngoku inenova udibene neyeza zandihamba ndingaphuma ndiyozinga ndibuye sendiqhatshaza okwayibona into uyozingela udibane nawo sohamba oogqirha unekuhlinziwa qhatshaza ikwe komnye umzi ngeblade nenaliti kakuhle xhaphaza imane ikwe komnye umzi ungakwazi nozilwela uqhane sekufuneka ubambe igusha besilawo sikadyakalashe siyafuneka ekhaya nahle umsone phaa kudinga ukudyalasha utye nasexhwayeleni rhayo ujingxela ndisiya ngakhona liyeke noma liyavuza kodwa yeka umevunini iyo into kajoli bihlabe idumo fo ndihlabela kakuhle fo ngeli xesha ndikhoyo lale nto yovusa kandikhona ntama yangathi inhle akusepati evekile ewe mani okuva kunye ukuqinelwa yimihlathi emgencini kwanotshinga ewe yona ibinochwana ingomo seyizelelwe zimbukane kodwa ubhuti emgcini hleli nje ndisikhangela inkomo ezawudutyula ubhethe ityiwe kodwa ndibomba inqatha mna ndaseneli uba liphi hayi ngolibhaki wazalele endlu ukhethiwe mani wathi noba ziyafana zange ityebe yenkomo noto yenkomo ityebi yakho impela yona idalela utyeba kaloku inkomo yona ikhwela qho inkomo phuma kwenye inkomo kwezinye imazi iyodibana nezinye iyakho yodibana naloo mazi mhla yagqiba uzala amanto izawutyeba phinde ihlale hokweni amangazana walunga ngokucacile akho nto amangazana kungalungi kwakho ndive ndabona apho ke ngoba hayi ingathi ukhethiwe ndinyadile emsileni kodwa sibhidwa yile nto nojona Kopinye bakhe habile. Sezawulahlekela kwanhlamba. Ujongile. Sengilo umhlola sibhidwa lixhego elibhoka lifuna ukhwela moto kanti liqhwisha igala ngaphesheya pha. Ezintwana nasi intwana ikhona nje lena sikapha. Uzawukhuluma. Balibizo maqandeni balo nje bese liqhwisha igala akade lisiza ngapha fona namadoda enyiwa nemithwalo yawo ilali funa. Abilalini kakuyekelwana ezilalini. Umuntu unengxaki nenkomo egulayo kanye inkomo yakhe ifuneka inqunyulwe. Sithi abazawuphuma sihambe siyonceda. Sihlulelane ke ngaleyo nyama ke. Konje uphele ndinu hangaka uzayitya nje lento. Ungabulala igala ngapha. Ayinuki lento Thixo. Olibambe pa amagale nje. Ibambe isayo nalo. Inje zikhulu. Asiqhela soko zinathi. Uthi likhutha amanzi bro ke? Amanzi. Awesingapi? Ndiyawutya. Adubhele ifoni indala lento masiye kulinda bakhona amadoda athanda babeda masawuqoba. Asinawulinda nyama. Kodwa bela dada likhona pha. Akuzafuna lichitha ke liyeza phela. Elidada noma likhola noma litembe izinyanya kodwa ikhona elilungileyo kulo namhlanje. Hayi lithethile kuyo noma into siphinde sikwele sibuyele uJohn. Ungqosho wodwa manje. Inyama ile yenkomo. Uphekele John. Iphekile mfana uvuka ngothi. Wenza ilima nda. Ameka Roma sinansi. Ayikho kefi. Futhi imgcini. Awuboshe lekityapa. Ubani baye batya umngqusho banawutya umngqusho lobe kuvela ukwaye mana athi iqhilike benayo Thixo lo. Utata omncinci wakho uyifuna ngamandla uzawuthi Hayi nokuzawumehla lo. Ufuna nje zikhongo. uthi ufuna nemolala Umula? Hayi ukho umuntu wakobheka esibhedlela wathi ufuna namayeza lawo. wathi ufana negqabelana Uzalenza khomba zayithi umande naye phaa sonibona etywaleni uthina ndonza ntona uvumba champacha kusasa ayikho nisi nalishaba kho babala zona uvuna entende cha uvuke nguwe kawusha kodwa vona into esivumelana ngayo noGwayimani ba iba lithambo ubeke nje waxukuza amathumbu komemnye nje kusho amathumbu esibini yiyo ke leyo uzixela bathini into abani yiyo ke leyo ubona nohande manisi into navumisa ngathi umsindwana nje ake nobona inkulu yakhuthaza bothina ngapha ububhrasteso dinara ndisopho uthini ngapha umhlawumhlangene intaba zidibene akho mntu ungekho ngemthanda umuntu othetha ngekuphela
lo muntu akazi akho umuntu ungekhoyo ayimva isandla sakho hayi afuna ukuselele ukhwele bedini ifuna inyama ifuna umuntu lana bethi ingwayi umuntu ocabanga uzawukhumbuza umuntu ebhedi umuntu uzawukhumbuza ebhedi hayi thina uthatha ulebele umhlelelele nomuntu nje yini nongena nje ukhutshukhuthuza uqolusana afuna ibele likaningi Mfondini ayilokhwela loba nawe mawufuna iqhilika nawe ngangakwenzi lento kodwa thina abantu bakuyo hayi man ikhulu bethi ingwayi ke waphansi ebhedini impoko ayo ayibonga ukwayimani ukujikilanga de kwehlulelwana ngenyama amadoda ongathatha iziqhuma zabo fundi nawele nazo nomnini abenelizwe aliphosayo ngoba wena ulahlekele kodwa usivusele oh uthi awukhala hayi nanso into efunekayo hayi akuthiwa ibe nalo iselithole lolu chwana ewe Jola Efonini udumo lihlatyelwa afuna nje igama lelivulathele lingalahlanga ingandigezela ifoni lento ingephumi ingena kule ndawo ndiyozingela kuyo ifoni ngawenza ifrey yenyama neqhilika for isithethe ngeprice into onfondini intoni yo ayibonga kwethu wesinqakho efondini andicinga inyamayo mnedolofia nokutyebi njani inquma ilapha ngemva la nyhani malonje wakudani nemfene phakathi nyhani izakwenzeka uba kuthiwe zikhona kula mawa ngoma siqale kuzo kandigezela emagazini mani into neqambe kangaka la mabhayithi yiyo athi xa sithi okwesibini ingxaki yami andifuni ubetha inkunzi ya akuncedi ukuthi uxhamazelele utsala bu kuthiwa bethi trophy ke ngoku uzayithini ewe le ndawo ndikuyo kusegcibhala inyama zibethwa ngentonga kodwa funeka ungabhudi intanga ububhudile kabulala into yakho le hayi ayimandanga inyama le Ilikude mose. Hawuthi wena ungabethi lo. Into singayixoxa. Ingxaki ethe zisiza bemvene seziqhelile zidolophile ziyayazi le moto. Zinto eziyazi nje zibe ziqabela ngaphezulu kube kuvela namaqhude. Singathi ke Abona zinkole manje zephuka intongo ithuba elide zimane ziqoba imfene kodwa uvuba sithe sikhumbi andicinga inyama manje yo andicinga inyama yo mnedolofia nokutyebi njani inquma ilapha ngemva la kuthiwa bangabava hayi masithumele umuntu aqabele phana bomala utshona ilanga maye masithumele i-drone hayi asiboni into bunza hayi kusegcibhala enzela uphinde ubuye ngathi umzo phinda ubuya fumane ngoku nangabuya ibila bedamini nazo esibini ipanga ezantsi wona ke xa unika abangaphezulu qala iqhude yo nilikhupha njani ke ngopha ngaphezulu ubeka selilayi ikhona indlela ekhaya ile kanje ngene emfuleni siyahamba kuphala iqabula pha kandawo hayi nanceda ningasebenzisi events abantu kwale mani phambi koba zephule kuthiwa make sewuphi igusha apha amadoda ebesilele emsebenzini wawo ubezingela nam vele mina phela ngolo hlobo mina amaphepha ami ndiyathutha ndihamba funa nini safa ngawe hayi ke uhle sahlabela udumo
Kukwimoko ukuhlinza ngoba bethe bona bafuna uhlinzela kodwa ke manihlinza bethaveni. Nje banihlinza nje ewe lameva liyavakala nje uba ke limeva likakatyi kodwa alivakali nyani. Ngibisele zonke inyama zami emkhenkceni ziyokuqina ndidibane neqhilika fondini ndidibane nesilawu sikadyakalashe ayilichithakali iyeza ndilungisele emagazini bomatyhini ndiyaphumela. Man ethubeni andazanga. Weekend ndiphawuzisana ntona magazini ngoba kaloku iqala lam ndibona ngamankunzi amane nyikinyela imbumbulu enye ixesha linye ndithude ndijonge iCredo edolophini. Kodwa yenza libetha liphala lijonge gqiba qaqa ndithi xa ndivuse eCookhouse kube khona amadoda ahlabela uduma. Udabutwane yezini? Hayi futhi neke bawo. Kaniyeke madoda. Yiyo la ungayincami futhi. Konini? Xa ndifika beCookhouse ukhona amadoda athi noba into ziyafana noba into ziyafana nguwe lo. Ndithi mna indima athi nguwe ndithi hayi khandingqinise ke sinqobhise uba nindazela apha hayi abeke tyhini. Kodwa benelizwi elithi hayi ungancabi ndithi hayi mafundini mna apha bom alikhulula iqulo mna andinayo into ethi mela ngabe ndalo ndoyisile. Nangoku usathana ndimdala uba bendibona ingathi uyandizulela ndithi hakwe kuzawugqibelisa mna mani. Fondini usathana angatshoje konke wandiyeka ndimane ndithi uzawugqibela mna ndale ndongena igqibhe emdaka fondini. Ndiphepha imvena apha kuye ndibona kodwa barhamgiliyasane angavela wathi xolo. Fondini ndikhawuleze ndisebenze inyama kodwa ibikhona into etshoyo mani uba ndilapha wathi umtshana hayi ucela inyama enxawe ndizalise umkhenkce ndimphathe inyama enxawe. Asebenza nzima. Ayasebenza ndani. Hlenje sesithubeni. Uhlenje sesithubeni. Baba unentombazana ungazolasta kwethu. Njani? Hayi sikahawona nabafuna indoda ecankwapha. Benza uthini? Benza uthini? Hayi nobula sizwa lembisi uyalasta kwethu. Ayomvisa nje. Ayonto yinto. Uyancoma la? Iqinile. Lejam kaloku foni iyangincela. Ajonge le nkonzo umtshana funi ithakazelela iqhilika ndibe ndihambe ndiyovasa imoto. Ifondini indongamele mani into ndisavasa imoto ndibomba ikhona. Mani ndizincame ndizise kule ngungu enye indawo indibethe indoyise mani. Indibetha njani ndizilweli nozilwela foni ndizincamile ndizinikezela. Sawugqiba ibiza imali yayo ibiza imali nemali yokuthunga nowuthini. Zapha sathini ke sendilapha sendizile. Bendikona kodwa fone indikhulule mani. Bendisebunzimeni. Okwayibona into uyozingela udibana nawo sohamba oogqirha ngonekuhlinziwe phatshaza ikweko omnye umzi ngeblade nenaliti kakuhle ingadlali nawo. Inendawo eyithonga bomi ikhupha inkani le inoba iyandaza ndindazela khona. Foni ndicima kuyagqitywa kanti kuyaqala ndiboma ndiqhize yonke le nto uqiniswe kakhulu le nto mani. Xa usugcineka ivuza umtshana ololekile. Ungadebutyiwe zintsipha Vumisa bungadebutyiwe zintsipha bukhuphe. Ndiqoma ndiyawala ukukhupha ndikhuphe loo mula ndikhame kodwa ayikagqibi. Thatha ngokungagqibi into enzima ukufaka isihlangu bafuna ndinqumle igusha. Njengoba funa ndinqumle igusha ke ngoku into enzima ukujingxa usiya ngakho le nto iyavuza. Ndizame yona nto yakhe enzima. Kuyo yonke le meko ndikuyo ndizawuzama ukufaka isihlangu. Ndizame nje unqumlisa igusha. Ndibone ukuba kuzolunga. Yabona wakayibona into intuthu soyizamile zingayi igusha zibe ngathi ziyakuva inqina lakho lingathi linevumba. Ndiqonda hayi manyenyisa imitya ndiboma ingathi ayipasi kwayo mani sendihambe inyawo. Zivume ngelingeni kodwa into endiyoyikayo kuqhawula umthungo igusha. Yabona zivume ngelingeni xa into endiyoyika uqhawula umthungo. Hayi ndiyoyise ndimdala sathana ndize nejena ntonayo fondini kufuneka ndizicenge mna konto ilula uba ibinalo itapile binalo endingalazi uba livelaphi elikhula phantsi kwefele ndabomani linqumle xa kanzalinqumla nalo funeka ndilungiselele. Ingabe nani leyo fondide ndiyoyisa ingabe igusha ndibona matyhini ingathi lifakile inqatha kakuhle mani. Kodwa kuthe kwawuhamba iintsuku ndabona matyhini kuthe ingathi linqina liyalo mani. Hayi ndavuma mani. Inye kodwa lo nqina yho kodwa wena ndifumene kodwa noko akufani nakuqala. Xa into endisusayo ngoku zezimpukane mani kule ndawo ndikuzo kwimpukane ehle nje zajikeleza. Ngoku hayi mani benge ndabona into enempilo hayi ndiphakuphaku yiloo nto leyo. Evoni kunzima into obopha into ngathi nomlambo. Kancincancinci lilinto funeka uyinyamezele uyiyeke ibethwe ngumoya ivuze. Kodwa ethubeni mani zikhulwe zonke izinto. Ke nakum ndatsho ndaphuma nezo zinto bezifakiwe. Ndiyaphila ngotanga ndiyakwazi unyathela ndiyakwazi uthini ingathi ngaya ejimini. Beke kwalunga ejimini konakele ndibuyela ehlathini.
Ndadela ngedlati bekusekumzuzu endiqonda uba he inobe idlati liyazilwela amadoda linqandela inyamakazi ndikhulu isitishi ndibomba tyhini kuyalunga qha kunqongophele ungabi mnani ndithakazelelo nomgcana sendifaka izihlangu tyhini atala nomgcana into ebonakalayo fundi uba wonwabile yena ndiboma nimdala satana unganya nawe nomgcana ngoku xa kunje kaloku ndibuye nenyama enxako ndabuya nenyama ebhadi nditsho ngomlilo ndiqonda uba ndiqinisekile ibiza kuvuthwa ithi yavuthwa ndikhupha amanzi ndikhiphisela amanqatha ephezulu kulawa asalayo Yo andibeka emthini fondini anazembe yo ukhwezi akufaka emanzini akunomgcana eshwabulela intaka enyosi ibingazi ndibonisa imbalo mna uba lo mna zazifaka emanzini enyosi kodwa ke andiyilibali xa ndizawuduba noba ndawuthi ndingayishiyela amatyumza befondini khawukumamele naligwelo indaba yevidiyo ividiyo yenziwa ngemali kukho iimoto efuna zisevisiwe ngoku kukho iimoto ezazonakele kusenziwa kwa ezi vidiyo inzima kakhulu mani into kwenza ividiyo yangayinto yoba yothatha icebo semlonyeni xa ndinozibala izinto zilandelelana ungafumana zibatyhini yani lo mfo zininzi izinto azincamayo jonga ngoku bendiqhanile kwafuneka uba ndizise kwagqirha ngokwam kodwa ndisuka usebenzisa imali eninzi kangakanani usuka eBhayi ndiyotsho eNgqusha ndisuka eNgqusha ndiyojonga apha kooTakastad ewe sona isivumelwano sasenziwe ndim uba mandenze ividiyo kodwa ke ngokuba kwisanqo soba heyi ividiyo kule veki asikaboni ividiyo kutheni ungaveli ividiyo kutheni ukungathi ndiye ndikhetha uthula ke xa kuvela into enjalo ngoba ndiye ndiqonda uba ulwazi lona aliphelelanga ngoba kaloku xa unojonga uthelekise ufumanisa uba ixesha elininzi kwamna andikho kwasendlini ixesha elininzi abantu abaphila nam abandiboni ixesha elininzi ndiyaphinda ndiyabuya phakathi evekini ndiyaxakeka iveki iphele ndithi xa ndifumana ithuba lokuphefumla ndishiye kwagusha ndishiye kwantoni okanye udibane nam ndinyakathisa zonke izinto ndizidibanisa ndisilwele into yobana ngaba ndingashiywa zizinto ngapha ndibe ndileqa le nto yezi sivumelwano ndandisenzile uba ndifuna ukwenza ividiyo lilonke kandikhalazi kodwa ke eleke veki yesibini izawuba khona ividiyo enyangeni kude kube kanti ikhona kwimeko etshintshayo edibene nemali.